Tu Fatimah ka turun, nampak dinyo di ateh meja cambuik kusi Effendi ko. "Kawan, iyo, ko cambuik kusi Effendi ko untuak a?" "Suami ambo kalau makan, ambo unyian, ambo caliak suoknyo tu ka ateh ka bawah. Lah sudah makan ko ambo tanyo, 'Da, lai katuju dek Uda samba tadi?' Kalau ndak lamak, Da, lakaklah ambo jo cambuik." Ah, ibu-ibu ndak ado cam tu? Iya kan? Makan salah nan ado ko, bara Uda magiah pitihnyo je. Nyo ariak lah suami tu. Iya kan? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أحيانا. Segala puji bagi Allah yang telah menghidupkan kita kembali, ba'da ma amatana, yang sebelumnya kita sudah dimatikan. Karena kita sadar bahwa hidup kita ini untuk beribadah, kita mulai dengan ibadah setelah kita bangun tidur. Mungkin tadi ada yang jam 2, jam setengah 3. Setelah kita puji Allah, kita bersuci, taharah, berwudu, kemudian salat sunat tahajud, witir, dan setelah itu kita melangkah menuju Masjid Jihad ini dalam rangka salat berjamaah subuh yang kita istilahkan subuh mubarakah. Tidak saja mubarakah ini subuh, sepanjang hidup kita, sampai nanti diantarkan oleh Allah ke dalam surga, kita mendapatkan berkah. Amin. Ya Rabbal Alamin. Lai sehat sia, Bapak, Ibu-ibu? Alhamdulillah, sehat selalu. Amin. Setelah kita puji Allah, kita bersalawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang kita muliakan Bapak Wali Kota Padang Panjang, yang kita hormati Bapak Pengurus Masjid Jihad, seluruh Bapak staf ahli, asisten, perangkat kepala SKPD, Ketua MUI, Bapak Kepala Kantor Kementerian Agama, saya ndak punya catatan, banyak sekali ketua tadi. Mungkin yang terakhir ketua julo-julo. Itu banyak terdiri dari ibu-ibu. Cuma panyakik julo-julo ko ado sabagian, sudah nyo manarimo, nyo pindah tangah malam. Ndak nyo bayia-bayia lah sudah manarimo. Ado ndak di Padang Panjang situ? Alhamdulillah, tidak. Mudah-mudahan diberkahi oleh Allah. Amin. Kaum muslimin, beberapa tahun yang lalu, saya dijemput untuk wirid subuh mubarakah ini. Ketika itu saya wirid malam di Bukik Cangang di ateh ngarai. Itu nan mandanga wirid sinan karo bagai. Kemudian saya turun ke SMP 1, dijemput oleh imam. Dan setelah itu saya diminta wirid rutin sekali sebulan. Saya rasa sudah memasuki tahun yang keempat. Tapi ada beberapa kali saya ndak datang. Itu sababnyo karano direkam jo HP ko, hanyo viralan dek urang. Jadi urang nan manonton di HP, ndak pueh nyo mancaliak di HP tu sajo. Ah, mangko diundanglah ambo. Jadi sajak tu lah kumari pai wirid. Di Padang ge pun banyak wirid tingga. Sampai ka Kalimantan, sampai ka Lombok, sampai ka Batam. Ko ado bajanji ko ka Nagari Sambilan. Ado bajanji ka Melbourne. Rupo urang Minang ko, kok ado lah janjang ka bulan nyo pai jo manggaleh sate ka sinan. Di ma se nyo ado. Para jemaah yang terhormat, bapak-bapak, yang banyak mempelopori maundang wirid jauah-jauah tu anak remaja Islam. Alhamdulillah, sekarang sudah bangkit generasi muda Islam itu. Mudah-mudahan papatah urang awak ndak ilang. Latiak-latiak tabang ka Sasak, tibo di Sasak bari makan, mati niniak baganti mamak, warih jatuah ka kamanakan. Mudah-mudahan anak kamanakan kita, generasi muda, menjadi bujang pasurau sadonyo. Amin. Ya Rabbal. Saya mendapat informasi dari Ustadz Al-Watan yang tadi malam manjapuik ambo ka Guguak Randah. Sabab sinan wirid magrib. Jadi di sinan ado duo guguak, Guguak Tinggi tampeknyo randah, Guguak Randah tampeknyo tinggi. Itu lamo lo ambo mamikian. Ruponyo ditarangan dek urang gaek sinan. Guguak Tinggi mangko banamo Guguak Tinggi, Ustaz. Di bawahnyo ado ngarai. Mangko inyo tinggi dari ngarai. Sahinggo di Guguak Tinggi tu basari aia. Itu aia tadah ujan nan banyak, kalau ndak aia PDAM. Karano aia lari se ka ngarai. Guguak Randah mangko randah, guguak tu randah dari Gunuang Singgalang. Jadi itu rasionyo. Guguak Tinggi, tinggi dari ngarai, Guguak Randah, randah dari Gunuang Singgalang. Ha, di Guguak Randah banyak aia, banyak sumua mato aia. Karano aia nan diserap dek kayu-kayu di Gunuang Singgalang lari ka dalam tanah, dibuek urang sumua, kalua mato aia. Makonyo bagi bapak-bapak yang terhormat, jan marambahi utan. Kalau dapek utan nan gak jarang tu kayunyo, ditambah mananam. Jan utan nan lah banyak tu dirambah, kurang sumber aia dinyo. Tapi manangkok urang marambah utan ko sarik, Ustaz. Bab itu. Nan marambah si Jambek. Iya kan? Nan mangaluan izinnyo si Jambang. Nan manjago naiak oto si Garambeh. Nan manaiakan ka kapa si Sunguik. Hanyo samo di muko ko se tumbuahnyo. Iya kan? Bakode-kode sajo lai. Ah, sahinggo utan gundul. Iya kan? Terjadilah longsor, terjadilah banjir bandang. Kalau urang utan nan babulu, nyo ndak ado manabangi utan tu doh. Nyo babuai-buai sasinan dari kayu ka kayunyo. Rupo nan manabang utan ko urang utan ndak babulu. Jadi kalau ado nan carito, ubahlah parangai lah. Ya kan? Karena yang teraniaya itu orang banyak. Untuk mengajar kekayaan sesaat untuk pribadi kita dan golongan, maka negeri kita ini rusak. Sehingga sekarang hutan dunia yang dulu 50 miliar hektar, sekarang tinggal 16 miliar hektar. Ditambah lamo nagari ko tambah banyak banjir, Bapak. Di sampiang parangai ndak elok, ya kan? Guru mangaji mansodomi muridnyo. Tu antah di ma, ndak tarang, cuma informasi tu ado. Kan? Ah, ini. Ah, di sampiang tu dirusak lo alam lingkungan. Maka Allah menurunkan azab ketika dunia sebelum tiba azab yang berat di akhirat. Jadi, sama-samalah kita menghindarkan diri dari maksiat. Jago bana. Bab itu, iblis tidak akan pernah lupa menyesatkan kita. Ustaz, nyo saseknyo dek iblis. Guru mangaji, nyo saseknyo dek iblis. Sia sajo. Pejabat nyo saseknyo dek iblis. Kenapa begitu? Dia mendapat SK dari Allah. "Ya Allah, sayakanlah makhluk terusir ini. Dan makhluk yang Engkau kutuk, ya Allah. Maka saya ndak rela. Untuk itu saya akan menyesatkan seluruh anak cucu Adam, siapapun dia. Bacaronyo," kato Allah, "akan saya datangi dia." Dari mana? "Min baini aidihim," dari depan. Ah, dari depan itu apa? Dunia yang semakin gemerlap dilihat oleh mata, orang ingin memiliki itu semua. Manusia kini, Pak, banyak sarupo karo nan diagiah urang pisang di apo ko, di Silayang. Aculah uji di ibu agak sakali. Bao pisang agak sasikik ka sinan, agiahan. Anyo sadang lapa kan ari paujan kini. Nyo makan sajo tu. Ah, lah kanyang ko. Diagiah jo pisang lai. Anyo latakan di siko. Nyo ado timbuluaknyo tu. Diagiah jo lai. Ah, nyo pacik jo tangan. Diagiah jo lai. Ah, nyo pacik jo tangan suok. Diagiah jo lai, nyo kapik jo katiak. Itulah sipaik karo. Diagiah jo, capik jo lai. Diagiah jo lai, nyo pacik jo kaki. Diagiah nan tarakhir, kan kakinyo ciek kosong lai. Ah, diagiah ciek lai, kiro lapeh sadonyo. Banyak manusia nan co itu, Pak. Untuk mengejar dunia yang indah di depan itu, segala macam cara dia kerjakan. Akhirnya dia jatuh. Bu, batanyo ambo buliah ciek? Jan lalok ndak? Ibu kalau mandi kini basabun alah jo sabun atau masih jo buah tandikie? Alah sabun yo. Ambo maso ketek dulu urang gaek ambo dek bansaik, "Biai, balilah sabun Harum, Biai." Di awak kan ndak harum baso Minang ko doh, Harun. Ndak tabali sabun Harun tu di awak doh, nak. Minyak manih se sagayuang tabalinyo. Lauak kariang satangah on. Beko lauak kariang ko indak lo ka bagoreng ko doh, nak. Sabab minyak ko untuak pananti tamu. Kito randang se di pariuak pacah jo baro. Nah. Ah, jadi basabun sajo sabun cap tombak. Kuniang warnanyo, ndak ado harum tu. Iya kan? Ha. Pabilo ambo pakai sabun Harun ko, mulai pertama ambo karajo di Indaruang. Lah dapek karajo, ah, baru bisa sabun Harun tu. Iya kan? Kini urang sadonyo pakai sabun yang wangi tu dan pakai untuak kapalo beda lo. A namonyo? Sampo. A ma nan banyak busanyo jo sabun? Banyak busa sampo ko. Tapi banyak sampo itu tergelincir oleh busanya sendiri. Karena dia ndak berhati-hati, busanya sendiri yang menggelincirkan dia. Itulah nyo si Sambo. Iya kan? Ambo kadang-kadang manangih ambo, Pak, Bu. Bab itu, satiok instansi ambo diundang mangaji. Tapi beko ambo mandanga, ado se urang instansi tu nan batingkah. Sajak Pak M. Azhari Amin lai, ambo mangaji di Polda, Pak. Alun lahia Pak Wali Kota ibu ko doh lai. Iya kan? Nyo lahia tahun 88. Ambo mangaji di Polda tahun 83. Iya kan? Ah, ibo bana ati ambo. Iya kan? Pak Kapolda manjua narkoba. Ah, ini Bapak, ndak itu nan tajadi kapatang ko di nagari awak? Kadang-kadang patah sumangat ambo wirid. Iya kan? Ambo sampaian taruih kaji ko ndak nyo dangan dek urang. Apak nan datang ko kini danganlah kaji lah di. Amalkanlah. Kalau makin banyak awak babuek kecurangan ko, Pak, di dunia, di akhirat nanti dilatakan santiang awak mailak-ilak di dunia ko, eh. Karano hukum di dunia ko bisa dipamainkan urang. Pandai awak mailak-ilak, ndak kanai. Di akhirat pasti kanai nanti. Ndak ado ndak? Lai ado lupo malaikat Allah mancatat? Indak, basigaliah lah awak kini. Nan salah prosedur lah kecek awak. Ambo jadi korban, macam-macam lah. Alapeh awak. Nanti di akhirat ndak ado. Pasti semuanya terjerat. Iya kan? Ah, mudah-mudahan kito tainda dari nan buruak-buruak tu. Ambo manarimo informasi dari imam, ado tanah nan ka kito bali. Iyo tu. Sabahagian ka disarahan dek Pak Wali beko untuak mambantu bali tanah tu. Tantu dari pamarintah kota tu. Iya kan? Kalau itu sajo, alun lansai bali tanah ko lai. Iya kan? Sadangkan dalam iduik, Nabi manyuruah awak maindahan diri dari utang. Jadi, tanah ko dibali, pitihnyo lansai sakali. Ah, itu nan ka ibu agak-i, jan galak ka galak se. Ka lai banyak baisi katidiang jalan tadi. Ah, untuak pambali tanah. Kenapa? Kalau harta kita tahan di dunia ini, ya kan, sifatnya semua sementara. Bara nan ka kayo awak ndak dipindahan ka investasi akhirat, nyo samantaro nyo. Apo sajo samantaro. Jadi ustad samantaro, malakik mati tu. Jadi pak wali kota 10 tahun. Ado kawan ingin manambah tigo periode, ah, barontak urang sado. Kan? Ndak buliah tu, Pak. Manyalahi konstitusi. Iya kan? Ha. Babini se sementaranya, ko contohnyo ambo. Wah itu, umua 64 nyo ambiak dek Allah. Tingga badan sorang. Lai dapek dek Pak Wali pantun urang kamatian bini? Nah. Bialah ambo baco pagi. Dari Bayang ka Talaok, balimbiang kampuang Rambatan, kampuang Perak tanahnyo tinggi, badabu ombak di muaro, riak mamacah ka tapian. Tamanuang badan jago lalok, dicaliak suok jo kida, dipandang kiri jo kanan. Kawan sakasua nan lah pai, jatuah badarai aia mato, ka Allah sajo badoakan. Lah dapek pantun tu. Cubolah dapek kamatian bini. Ndak, ndak. Ado lo urang mangecekan ganti malah ustaz. Para jamaah, gantinyo tu banyak diadokan urang. Ruponyo banyak pegawai negeri ko kini nan jadi perawan tua. Antah banyak piliah nah dulu, antahlah. Iya kan? Umua 53, 54, pi suami alun dapek. Nih, di kalau ado nan gadih anak ibu, lah nyo ago sayua tu dek urang sabalun layua dek paneh, ah, jua lai. Jan banyak piliah bana. Ambo dulu ndak pernah ambo caliak istri ambo nan lah mati ko, ah. Ndak pernah ambo caliak doh. Sabab hanyo sakampuang jo ambo, tahu nah ambo. Iya kan? Ha. Iyo, mukasuiknyo kan ado urang bacaliak dulu bantuaknyo nyo aja. Iya kan? Ado ambo apal bantuaknyo tu. Galaknyo bapiciang, rambuiknyo garitiang, giginyo aluih-aluih putiah. Iya kan? Ha, sudah. Kang caliak dulu di, jan lai, Pak. Ambo lai tahu je nyo. Kaum muslimin, ambo caliak istri ambo tu, tu ambo caliak lo bantuak ambo di kaco. Ah, lai saimbang. Itu nan paralunyo. Kalau rancak na bini dapek dek awak nyo kecek urang di pelet. Ko paja bantuak kaleru, bini rancak. Hanyo kecek dipelek urang. Kalau buruak nan dari awak, malu awak ambo baralek. Ya kan? Ndak tu? Nah, tu. Jadi, nan ma nan alun basuami, nan gadih, ya kan? Pabandiang sajo bantuak awak tu jo inyo. Alah saimbang lah tu. Jan talampau piliah. Ya kan? Kalau babini ambo jo urang umua 53 tu, nyo alun pernah balaki lai. Ya kan? Kemudian dek dapek nan gak mudo tu awak basamangaik lo. Ya kan? Ah, inyo manganduang ambo mati. Itu. Yo, umua ambo kini lah 70 tahun labiah 5 bulan. Ya kan? Atau dicari misalnyo padusi nan ka mati laki lo, umuanyo 65, 66. Atau lah banyak sakiknyo tu mah. Ado nan asam urat, ado nan kolesterol, ado nan darah tinggi, ado saraf terjepit, ado buto katarak. Akan mancari baban situnyo. Ya kan? Kok indak, ambo ndak takabua doh, Pak. Untuak samantaro, bialah ambo tingga jo anak ambo. Anak ambo lai di Padang, jan dicari lo di Padang Panjang ko lai. Sabab urang umua 70 ko lah rawan mati. Kawan-kawan ambo samo pensiun jo ambo lah banyak mati. Ambo dek didoaan jamaah jo ko. Sabanyak ko urang, ndak ado nan ka manyumpahi ambo ko. Panjang jo lah umua ustaz ko, sehat jo lah badan nyo, dapek jo nyo mangaji ka musajik kami. Nan ambo rasoan salamo ko baitu. Malah di Kalimantan jo, jalan turun ambo di pasawat, nyo dukuang ambo di anak mudo-mudo tu. Raso bamimpi kami, Pak. Ni biaso di HP sajo, kini tibo Apak siko. Hanyo bujuak lo ambo tu, hanyo bujuak. Mudo Apak nan asli ko pado di HP tu lai, Pak. Alah gadang lo iduang ambo. Iya kan? Itu contohnya. Iya kan? Nah, jadi semuanya di dunia ini sifat kita babini samantaro, balaki samantaro, pangkek kedudukan samantaro, arato banyak samantaro. Orang yang jeli, orang yang cerdas, bapak-bapak dan ibu-ibu, yang diberi oleh Allah harta itu sebagai amanah, maka sebahagian, wa mimma razaqnahum yunfiqun. Ya kan? Kalau sebahagian lah diagihan untuk investasi akhirat, berarti itulah dibawa mati. Ya kan? Tapi kalau banyak di bank, banyak tanah berhektar, kabun sawit, kabun gatah, taranak, tapi ndak ada yang kita berikan untuk jalan Allah, itu ndak punya kita. Dia akan tetap tinggal di muka bumi ini. Ah, bara ka rugi awak. Ko ado curito ciek lai, mau danga. Ambo 2 bulan nan lalu diundang mangaji urang-urang pendidikan adabiah. Tu maadon pangajian. Jadi ketuanyo kini Pak Aristo Munandar. Ah, di sana ada seorang murid dari Jakarta. Dulunya dia pernah tacampuang ka dunia maksiat, kemudiannyo sadar baliak. Rupo kawannyo Cino se. Cino se kawannyo. Ah, sadang makan bacurito lah. Memang kalau kito indak taat ka Allah, diagiah dek Allah kayo, itu istidraj, Pak Ustaz. Awak kayo tapi indak taat ka Allah. Istidraj. Ndak jadi nikmat doh, jadi azab. Jadi kawannyo tu umua 28 tahun, tu kekayaannyo lah triliun. Tapi caro mangumpuang kayo tu dinyo samo se mampabauan cirik kuciang jo gulai kambiang. Iya kan? Umur 28 tahun dia sudah kaya raya. Kemudian umur 31, diagiah dek Allah panyakik. Apo sajo makanan ko nyo makan, tu sakiknyo. Bayam, dalidih, kan sayua tu. Ado ambo sampai kini ndak baa tu doh, cubadak, paku. Dinyo asalnyo makan sayua tu, lansuang kakinyo bangkak. Duo kali lipek tinggi pungguang kaki nan asli, kemudian sirah ndak mau dipijakan. Nyo makan sate ndak amuah lihia ko manggarik. Tagang sabitua. Bara kolesterolnyo? 600 kolesterol. Dimakan gulai kambiang, darahnyo 250 per 110. Akhirnya diputuskan oleh dokter, dia ndak boleh makan apa-apa kecuali kantang babuih. Ah, itulah takantang iduik namonyo. Ya kan? Itu se buliah makan. Asa dituka makanan jo itu, kini pertanyaan, alun siksa narako nanti, lai ado guno kayonyo nan triliun tadi? Ndak ada, ndak ada gunanya. Lah co itu nyo manjago makanan, sakik jo lai. Tibo-tibo angoknyo sasak, paluah tabik dari dado pindah ka pungguang, ndak bisa dibawo mangok. Dapek lo panyakik baru namonyo koroner. Nyo saketek se bedanyo jo pangkek tantaranyo, Pak. Kolonel ciek, koroner ciek. Ya kan? Bacincin jantuangnyo 12 cincin. Pambuluah darahnyo. Ndak ado makan lemak-lemak tu doh lai. Tapi darahnyo tu nyo jadian lemak dek Allah. HB-nyo 25. Aba kecek darah ka mailia lai tu. 25 HB. Awak laki-laki ko paliang tinggi 15, Pak. Pakek bana darah tu. Jadi mudah sajo Allah. Nah, sudah tu tibo lo panyakik baru, itu umuanyo baru 41. Liver lah. Ya kan? Jolongnyo asalnyo hepatitis. Tu mangareh liver ko. Kareh sarupo meja ko. Harus diganti liver tu kecek dokter. Dapeklah dinyo di Taiwan liver ko. Amuah urang mati kecelakaan magiah liver tu, pi bali 900 juta. Dinyo ndak jadi masalah doh, pitih banyak. 900 juta tu kok dibalian ka Japan bara kilo tu. Kan? Panuah pasar sayua ko dinyo kan ndak? 900 miliar, ndak 900 juta dak. Lah dapek, lah diawetkan, menunggu pencakokan. Dek Allah murah sajo, Pak. Untuak magiah contoh ka nan banyak, kutiko berjalan pencangkokan tu, listrik padam. Genset ndak amuah iduik. Ditambah minyak, tibo teknisi ndak amuah. Akhirnyo pencangkokan gagal. Abaanyo? Dipancuang talang ka turak, diambiak ka sambang dadiah, labiahnyo ka kayu tundo. Malang ndak bisa ka ditulak, mujua ndak dapek ka diraiah, bapisah badan jo nyawo. Meninggal dia umur 41 tahun, kekayaannya triliun. Makan ndak ado nan buliah. Acu inok manuangan, untuak a dikaja dunia, kalau co itu jadinyo. Ah, dunia ko lah nan banyak dikaja urang, mambuek inyo sasek. Ado bamacam liku-liku tipuan nyo karajokan, tapi Allah labiah lihai manipu, nyo jarek dek Allah. Ya kan? Semua kejelekan-kejelekan manusia ini akan terungkap sebelum dia mati. Di, bahati-hatilah. Bahati-hatilah karajo. Ya kan? Akan diungkapkan oleh Allah. Indak azab akhirat se nanti. Di dunia akan dihinakan oleh Allah. Labiah-labiah kalau urang terkenal tu, Pak, dihinakan dek Allah, samo jo kayu rabah, Pak. Iya kan? Kalau awak sadang terkenal tu, Pak, pintu oto basikoan, HP asisten mamacik. Ndak bitu? Ha. Atas urang manjinjiang. Tapi ndak batua awak kutiko bakuaso tu. Apobilo jatuah samo jo kayu rabah. Apobilo kayu lah rabah, bara lah bana ka gadangnyo, batang lapuak, daun karegeh, usah diarok ka bapucuak, antah kok cindawan ka bungonyo. Tuah nan lamo ilang laleh jo koncek-koncek ka batonggok, urang mancibia bakuliliang, tangguanglah doso salamo ko. Awak nyo japuik di Tipikor, iya kan? Kemudian nyo foto, nyo masuak koran. Awak bitu se mancaliak. Tarago awak masuak tansi, bini mudo, ndak tahan inyo marando tu. Nyo bae balaki. Iya kan? Sadang masuak tansi tu. Apa perasaan? Iya kan? Ini. Ko ndak ka bisa diarok suami ko, ko doh lai. 9 tahun di tansi, bara den ka bapuaso je. Carai ndak nyo jatuahan di suami doh, nyo laki. Iya. Jadi, kejahatan-kejahatan yang dilakukan manusia, dia akan mendapatkan balasan sebelum dia, kini bueklah kebaikan di awak. Salah satunyo diagiahkan dek Allah ka awak kini untuak mangaluan sabagian arato pambali tanah. Mudah-mudahan Pak Wali jo sarato baliau bakarajo samo jo anggota baliau, bantuan nan ka dibarikan, nan disarahkan, mambawa berkah. Dan Padang Panjang ko dirahmati oleh Allah. Karena semenjak dulu saya sudah tahu Padang Panjang kota Serambi, kota Serambi Mekah. Mudah-mudahan diberkahi oleh Allah. Awak pribadi-pribadi ko lai. Bu, ambo ulang jo lah kaji lamo, kan ndak baa doh. Dek awak banyak kini ko. Sabab dulu lah ambo sampaian, ndak sado mandanga doh. Kini dek Pak Wali datang, takuik anak buahnyo ko bi datang sado. Iya kan? Kan bisa nyo mandanga nan alun nyo danga dulu. Tapi mungkin di HP lah nyo danga. Kedudukan infak awak ko di sisi Allah, Bu. Allah manyabuik nyo bautang ka awak. Itu suatu kegembiraan ndak tangguang-tangguang di awak tu doh, Pak. Kalau dikaluaan arato nan diagiah Allah, kan Allah punyo tu. Dikaluaan untuak jalan Allah. Tapi Allah manganggap itu utangnyo ka awak. Di ma Ustaz tahu? Lieklah Al-Quran, Surah Al-Baqarah ayat 245. Beko tanyo ka Ustaz Asri Jalsan, tanyo ka baliau beko. Iya kan? Apa bunyi ayat tu? "Man dzalladzi yuqridullaha qardan hasanan." Yuqridu itu fi'il mudhari'. Fi'il madinya qarada. Iya kan? Barang siapa yang meminjamkan hartanya pada jalan Allah. Jadi awak basadakah tu Allah mambaritoan ka awak, baliau bautang ka awak. A bedanyo utang jo paragiah? Kalau utang dibayia, paragiah tangga hak urang nan magiah. Yo. Kini batanyo ambo, supayo awak jan ilang amal awak. Ibu-ibu, apak-apak manyakolahkan anak, abih pitih banyak. Ambo anak ambo dek banyak lo, Pak. Kalau ambo etong pitih sampai nyo S2 anak ko, itu mungkin tabali oto baru tigo dek ambo. Iya kan? Tapi bitu gadangnyo biaya pendidikan. Pertanyaannya, tu paragiah atau pinjaman ka anak? Paragiah. Mangaku sadonyo paragiah? Ha. Anak ko ndak ka samo ko doh, Pak? Ado ndak anak nan durako ka ayahnyo? Ado durako sacaro lansuang, nyo lakak, nyo pacaruikan. Ado nan durako ndak nyo dangan kecek ayahnyo. Sia? Tu si Kabil. Si Kan'an, anak Nabi Nuh. Nyo ndak ado nyo pukul ayahnyo doh. Ndak ado nyo pacaruikan doh. Tapi ndak patuah ka ayahnyo. Lai salamaik anaknyo tu? Ndak. Kalau ado anak, lupo se nyo jo awak. Ndak takana awak dinyo doh. Iya kan? Ajan maupek-upek. Karano tadi baparagiah, bukan pinjaman. Iya kan? Sabagian ibu-ibu ndak taiman ni dinyo. Ndeh, nak ai, kutiko ang sakolah dari SD sampai ang kuliah, jo bareh basalang waang bagadang anak. Kini ang di rumah bini ang se ndak ang caliak-caliak den lai. Tu bapasalang namonyo mah. Iya kan? Kalau dituntuik baliak, itu ndak baparagiah namonyo. Malah itu kalau dapek ndak paragiah doh. Tangguang jawab, bang ko tangguang jawab. Ambo mohon maaf ka ibu-ibu, apak-apak. Anak nan lahia ko bia tigo, bia duo, bia limo, kandak inyo ko atau parangai awak jo ayahnyo? Itu nan ka apak agak-i. Lai tadanga dek apak tu? Jadi anak tu ado, ya kan, dengan kahandak Allah, dek parangai awak jo laki. Ya kan? Ha, jadi itu nafkah kewajiban, tangguang jawab. Ako dimintak baliak. Pakaro anak tu lupo jo awak, itu adolah peringatan Allah ka inyo. "Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana." Allah memerintahkan untuk menyembah kepada Dia saja. Setelah engkau sembah Allah itu, manga engkau lai, "Wa bil walidaini ihsana." Cu itu parentah Allah ka anak. Tapi awak ayah ndak buliah maupek ka anak, kok luponyo jo awak. Inyo tatap badoso. Maupek awak ndak buliah, ditarimo sajo. Sabab ibu-ibu, bapak-bapak, disuliki urang sumando ko nyo tambah ciek lai, Pak. Rato-rato salain dari suliki, kan ampek urang sumando ko dek awaknyo. Sumando niak mamak, sumando kacang miang, sumando langau ijau, sumando lapiak buruak. Nan ciek, nan elok ciek sajo nyo. Sumando niniak mamak. Nan tigo ko lai, ako galadi parangainyo. Iyo kan? Lapiak buruak, langau ijau, kacang miang. Ndak ado nan salasai parangai tu. Disuliki, ambo mangaji ka sinan, Kecamatan Gunuang Ameh tu. Di siko batambah ciek lai, Ustaz. Tu, urang sumando masuak lukah. Tapikia lah dek ambo. Biaso nan masuak lukah ko kan baluik. Baru tabaco dek ambo. Baluik tu kan licin. Salamo tu nyo dalam lunau, kalau nyo dapek masuak lukah atau di kaia, nan lunau tu ndak lakek di kuliknyo, barasiah. Cu itu licinnyo baluik. Tapi kalau dapek masuak lukah, lai bisa nyo kalua? Lai bisa kalua lai? Indak, urang mangaluannyo, nyo badah paruik tu lai. Tu nyo masiakan, tu nyo goreng, nyo jariang. Cu itu nasib lai. Kalua di lukah tu. Ruponyo disuliki ado lo sumando masuak lukah. Sajak babini ndak nyo caliak-caliak amaknyo lai, nyo basibanam sasinan. Jadi kalau ado awak nan model iko sudah mangaji ko, caliaklah urang gaek. Ndak ado bacaliak-caliak urang gaek, urang gaek iduik juo tu. Kami lai bakirim pitih, Ustaz, ado pantunnyo. Angku kapalo mandi angin, maracak kudo ka galanggang, bukan tu ambo arok dek pakirim, nak mancaliak muko ang tu ati mangko sanang. Nah, jadi caliak jo urang gaek. Lai tadanga dek apak tu? Jan takuik di bini. Jadi awak ndak buliah manuntuik baliak paragiah. Allah mangatokan orang yang berinfak, labiah-labiah kini tanah ko untuk perluasan pekarangan masjid. Iya kan? Kalau Allah mangaku maminjam, pasti nyo bayia. Nyo bayia bara? "Man dzalladzi yuqridullaha qardan hasanan fayudha'ifahu lahu adh'afan katsirah." Akan dibalas oleh Allah dengan balasan yang banyak. Satiok swalayan, iya kan? Itu ado kasir. Lapau nasi, ba mangko kasir namonyo, nan tukang kumpuan pitih. Kasir tu bahaso Arab tu, artinyo banyak. Jadi kasir urang nan mangumpuan pitih banyak. Adh'afan katsirah. Allah akan membalas orang yang pemurah itu dengan balasan yang berlipat ganda. Kalau sato 1 juta sorang pitih untuak pambali tanah tu, sabanyak ko awak, kiro-kiro lansai ndak? Lansai. Indak 1 juta, 500. Indak 500, 250 lah. Ya kan? Nah, ini kaum muslimin yang terhormat. Karena apa? Untuk memperluas bangunan rumah. Allah. Sia nan sato mambangun rumah Allah di dunia, akan dibangunkan istana dari intan berlian di dalam sorga. Di sorga tu ndak ado sementara lai, Pak. Di dunia kan sifatnyo sementara. Imam manangih tadi mambaco ayat tu, Pak. Ambo lah manangih di balakang. Kullu man 'alaiha fan. Itu pengertiannya luas. A nan engkau miliki di dunia ini akan lenyap. Wa yabqa. Alif imam lah, lupo urang gaek ko. Wa yabqa wajhu zul jalali wal ikram. Jadi, kalau kita infakkan harta kita pada jalan Allah, berarti kita sudah menjadikan dia untuk selama-lamanya, bukan sementara lagi. Masuak ka sarugo, tingga di istana intan berlian. Tu ndak barakhir lai, Pak. Ndak ado akhirnyo lai. Wajah awak se ndak ado barubah sinan tu, Pak. Wajah. Baa awak di sarugo tu nanti, Ustaz? Kalau kito nan laki-laki ko, Pak, bantuak urang umua 25. Labiah mudo dari Pak Wali ko lai. Pak Wali ko kini lah 33 umuanyo, Pak. Nyo lahia tahun 88. Iya kan? Ha, kaum muslimin yang terhormat, bantuak umua 25. Kalau awak mancito-citokan jangkung tinggi, semampai, atu dapek di sarugo tu nanti. Karano rato-rato awak satinggi Nabi Adam, 70 heto. Iya kan? Kulik putiah sado tu. Jadi nan kaliang-kaliang kini ko saba sajo lah. Putiah kulik nanti di sarugo tu, ah. Wajah 19 tahun nan padusi. Satinggi Siti Hawa. Ndak ado nan itam. Tinggi sadonyo. Jadi nan singkek-singkek ko saba sajo lah. Kan ado tinggi awak 155, kai. Ha. Ucok baba tu kalau masuak sarugo nanti, itu satinggi Nabi Adam. Ya kan? Putiah sarupo Nabi Adam. Salamo-lamonyo co itu lah. Ndak ado dek batuak, ndak ado asam urat, ndak ado buto katarak, ndak ado gigi tangga. Urang maunjua-unjua ko ndak ado di sarugo nanti. Sabab kakinyo ndak ado nan layuah, sehat. Nah, ado partanyaan, Pak Wali. Buya, kami lah bausaho untuak baranti marokok. 2 bulan taulang jo baliak. Baranti lo baliak lah dek batuak. Ah, beko lah nampak urang marokok, marokok lo baliak. Ustaz, kok lai ambo masuak sarugo nanti? Lai ado rokok di sarugo tu, Ustaz? Ambo jawab jo surek Fussilat. A bunyi surek Fussilat tu, ayat 32 mungkin. "Walakum fiha ma tashtahi anfusukum." Bagi kamu padanya sorga itu, apa yang engkau ingini ada. "Walakum fiha ma tadda'un." Apa yang engkau minta disediakan, diberi. Cuma untuak maiduikan rokok tu lamaknyo kan diiduikan api. Ha, apak-apak harus ka narako manyalainyo. Tapaso lo inyo galak sarupo apak. Jadi, nan ado di sarugo tu nan bamanfaat, Pak. Kalau ado rokok tu diasiang, urang di sarugo tu banyak mah, Pak. Marokok sadonyo, bara asbak ka diasiang. Bara baronyo ka baserak-serak. Sorga itu tempat bersih. Jangankan asbak, rokok, WC nggak ada. Iya kan? Baa caronyo urang buang aia, Ustaz? Ndak ado WC. Itulah sorga. Kita ndak buang air di sana. Makanan lamak-lamak, ndak sakik paruik di dunia, iyo. Di sarugo tu tidak. Kenapa? Diolah oleh Allah makanan yang tidak berguna bagi tubuh, diolah menjadi keringat, keluar melalui pori-pori. Caliaklah kitab hadis Targhib. Ya kan? Ha. Baun paluah awak nan kalua di pori-pori tu, samo jo parfum kasturi. Ibu-ibu, bapak-bapak, ado ndak pakai parfum kasturi? Kalau ado, KW tu mah. Indak asli tu nah. Nan aslinyo di sarugo awak dapek itu. Abau nitu paluah awak. Salat ndak disuruah lai, puaso ndak disuruah lai. Iya kan? Bara ka sanangnyo tu. Urang sinan manuai se lai, ndak manyamai. Kalau buang aia lo urang sinan tu ado lo WC. Tu maliali pangaruh buat lo urang. Ah, tu ado lo tukang barasiahan WC, karajo jo urang sinan lai. Jadi, surga itu kita ndak buang air. Coba bayangkan. Awak ndak gaek-gaek, sagalonyo ado untuak awak sinan, istana dari intan berlian. Yang sanggup membikin istana intan berlian, sekarang kan Qatar dan Dubai itu kaya, tapi istana rajanya belum intan. Yang pernah ada dulu hanya di zaman Nabi Sulaiman. Ah, urang nan sato mambangun rumah Allah, dibikinkan istana intan berlian itu di sorga. Salamo-lamonyo awak sinan. Jan amin ka amin, nan kalua pitih, kalua pitih lo. Alah, iyo itu. Iko lalu katidio infak tu di muko awak, awak pura-pura lalok tu. Ndak sato maisi tu. Ya kan? Itu salah karajo. Ya kan? Cubo bayangan, bara lamonyo awak di sarugo tu ndak gaek-gaek. Iyolah, Pak. Untuak awak nan laki-laki, kalau ambo mandoa kini, Pak, mudah-mudahan dikabulkan Allah. Ya Allah, bini ambo nan mati kini ko jolah di sarugo nanti, ya Allah. Wajahnyo baliak 19 nanti tu, Pak. Nyo nikah jo ambo dulu umua 19, nak. Ambo umua 24. Iya kan? Ah, umua 19 nyo tu bantuak jadi anak daro sari lo. Labiah lo rancaknyo dari itu lai. Karano nur Allah dapek lo di sarugo. Ha, di sampiang bini awak tu jo awak, ditambah jo hurun ain. Bara? Sambilan. Sambilan bidodari. Ustaz, kuek awak sinan tu, baa lo ndak ka kuek umua 25 mah. Kana se lah, Pak, kutiko jolong nikah lu, kuek ndak? Lah 70 ko baru loyo sado man. Ado lah. Ah, kuek. Ah, ditambah bini mudo bidodari diciptakan dalam sarugo tu dek Allah, ndak pernah dibawa urang ka Lubuak Mato Kuciang, ndak pernah ka Taman Nirwana, ndak pernah ka Pasia Jambak. Azwajum mutahharah. Sambilan tu. Nah, jadi saba sajolah babini ciek deh, Pak. Sambilan bidodari nanti. Tapi untuak masuak sarugo, jan sampilik kariang. Ambo lah ambo tanyo ka urang Piaman, a cirinyo urang sampilik tu jo, ari ujan payuangnyo kapik. We takaja ondanyo irik. Kok ka makan gulai ayam nyo dabiah ayam sakik. Akhianyo nyo usia dek bini lalok di musajik. Jadi jo bini-bini berang ka urang kikir. Supayo apak-apak ko picayo, kalau suami ibu cikik, berang ndak ibu? Ha. Patuik se nyo berang ibu-ibu ko, Pak. Bab itu, ibu-ibu ko kan dari tulang rusuak dibuek dek Allah. Tulang rusuak ko bengkok, bengkoknyo ka dalam, nyo ingin baitu sajo. Atung ko berangnyo ka suami pancikik. Bu, bacurito ambo saketek deh. Minantu Nabi ado nan kayo. Ado, namonyo Utsman bin Affan. Ado nan miskin, namonyo Ali bin Abi Thalib. Pertanyaannyo, samo ndak sayang Nabi ka minantunyo tu? Ah, itu nan ka ditiru. Kabanyakan urang kini kalau kayo minantu Datuak Palindih je. Sutan Palindih je ka minantu. Tapi kalau lah bansaik, setan ibilih je. Ah, Nabi ndak. Suatu kali Ali ko istrinyo sakik, Fatimah Zahra. Fatimah Zahra tu, Bu, pernah nyo takajuik, sabalun ambo carito nan itu yo. Takajuik ah. Rasulullah mangecekan kawannyo penghuni, kawan engkau tingga sinan tu penghuni sorga, cek Nabi. Iya kan? Herannyo, baa mangko baitu, Ayah? Tanyo sajolah, pailah ka rumahnyo, tanyo ka inyo. Ndak sanang ati Fatimah ko doh, painyo ka rumah kawan. Kiro lai di rumah. "Kawan, kabar gembira untukmu dari ayah, dari Rasulullah." Ah, tu. Kata Rasulullah, engkau masuk sorga. "Alhamdulillah," kecek kawannyo tu. Batanyo Fatimah ko lai, "Apa amalmu yang istimewa?" Iya kan? Jujur se, ndak ado nan istimewa bana doh. Cuma ambo, Fatimah, satiok ka mamasak, ambo tanyoan ka suami ambo dulu. "Da, a nan ka lamak di Uda ari kini, Da?" Ah, ibu lai cak itu. Tiok ka mamasak ditanyoan a nan ka lamak di suami. Lai. Ah, kalau alun, ah, tirulah itu. Ya kan? Tirulah. Nan ka lamak tu indak nan maha tu doh, Bu. Ambo kecek sajolah makanan tradisional di Baso di kampuang ambo. Ado tulang jawi ko, ah. Kan ndak paguno sabananyo tu. Tapi ado nan aponyo, tahu urang, nyo kikih, nyo panggang lo, tu nyo kikih. Atu diuwokan jo aia nasi, di ateh nasi disaikan bawang, diagiah tomat, namonyo cangkuak tulang. Ado ikan sapek nan asin tu, ah, dirandam jo koran agak samalam. Sudah tu digoreang salayang, diatua jo bilah, dibaka di baro tampuruang. Tu diuwok japan. Maha atau murah? Murah tanyo, tapi lamak, Pak. Kok ndak cubo, Pak, pailah jo ambo agak sakali. Makan itu. Lamak, Pak. Jadi, nan lamak tu bukan yang mahal. Ya kan? Tu Fatimah ka turun, nampak dinyo di ateh meja cambuik kusie bendi ko. "Kawan, iyo, ko cambuik kusie bendi ko untuak a?" "Suami ambo kalau makan, ambo unyian, ambo caliak suoknyo tu ka ateh ka bawah. Lah sudah makan ko ambo tanyo, 'Da, lai katuju dek Uda samba tadi? Kalau ndak lamak, Da, lakaklah ambo jo cambuik.'" Ah, ibu-ibu liek ado cak itu? Ha. Iya kan? Makan sajolah nan ado ko, bara Uda maagiah pitihnyo je. Nyo ariak lah suami tu. Iya kan? Ado pernah engkau kanai cambuik? Lai. Tapi suaminyo dek istrinyo mode itu, tu dicari lo dek Allah suami nan elok kan. Caliaklah di ibu di dunia ko, kalau laki pareman, dapek lo bini pareman. Allah tu ndak ka sio-sio mampabauan urang. Ya kan? Pernah suami ambo mangecek kurang katuju makanan ko aja. Ambo lakak engkau 100 kali. Kok iyo nyo lakak jo cambuik kusie bendi tu 100 kali, ka bantuak a kulik bininyo tu. Nyo lah payah mambalian hand body. Iya kan? Inyo manyekah ka malakak 100 kali tu, kironyo tiru Nabi Nuh. Nyo kumpua lidi 100, nyo kabek. Ah, tu nyo bituang ka bau istrinyo. Akanlah 100 tu. Ah, sudah tu nyo cium lah. Jadi ibu-ibu kok mode itu nah ditiru, ndak ka nyo lambuik ibu jo cambuik tu. Ya kan? Ah, itu. Maka Fatimah ini, kaum muslimin, diceritakannya kepada suaminya. Bagaimana temannya tadi? Kiro dapek musibah, sakik Fatimah. Ndak ado nan lamak an dimakan. Ah, kecek Ali, a nan ka lamak, Diak? Nan ka lamak buah korma. Kutiko tu korma ndak babuah di musim dingin. Kok lai babuah busuak. Ndak ado urang manjua. Taruih ka pasa, ka Taif, jauah tu dari Makkah. Kok jalan kaki, eh. Sorang urang manjua sinan nyo ciek lo tingga, sabutir. Aragonyo sarial. Kutiko mangaruak dompet ka mambayia, ndak ado lo pitih doh, karatu namo se di dompet tu nyo. Ah, baliak pulang baliak. Ndak ado pambayia doh, lai basobok korma di pasa, pambayia ndak ado. Adinda lai ado pitih? Indak, Bang. Cuma ado kain ko, dibali dek Rasulullah dulu, jualah ka pasa, ambo taragak nah. Ado jua ka Pasa Loak. Ya kan? Kalau Bukittinggi di Pasa Lereng tu mah. Tajua kain tu sarial. Ah, dibayia kurma tadi, dibawa pulang. Tapi dalam perjalanan pulang, ado urang gaek marunguih-runguih, angoknyo sasak, nyo batuak darah. "Nak, bantu apak, Nak. Banyak urang lalu lalang tadi, ndak ado nan bantu apak doh, Nak." Ah, dijagoan dek Ali, diduduakan. "Sakik apo, Pak?" "Ambo sakik paru-paru, Nak." "Di ma rumah Apak?" "Rumah ambo ndak ado lai." "Istri Apak?" "Sajak ambo pensiun, ambo nyo usia." Ah, itu nan ka diagak e, Pak. Jadi kalau Apak ado pitih, jan diagiahan se ka urang rumah sadonyo. Di ma tahu beko awak lah pensiun nyo usia. Tingganyo di saku awak saketek. Ndak, Bu? Iyo je, Bu. Eh? Lai baubek, Pak? Pak, jo a ka baubek, Nak. Iduik ambo ko samo jo pangalan sayuik, Nak. Iyo kan? Lai takana dek Ibu lagu Gamat? Lai. Pariaman di baruah nareh. Kapa balayia malam ari, samo jo pangalan sayuik uleh, buah tagantuang talatak tinggi. Ka dijambo tangan tak sampai, ka dijuluak pangalan patah. Jo a ka barubek, Nak, pitih ndak ado. Alah makan, Apak? Iko lah sapakan ndak makan, Nak, tungko lamah na badan Apak. A nan ka lamak di Apak, Pak? Buah korma, Nak. Lai ado di Ali? Lai, pi sabutir. Apo caronyo? Istri sakik, iko nan taragak. Nyo balah dek Ali, korma ko ka mencek ko. Nyo balah, campak menceknyo. Nyo agiahan sakarek, nan sakarek tu untuak bininyo, mukasuiknyo. Dimakan dek gaek ko, Pak. Alhamdulillah, baranti batuak darahnyo, ndak sasak angoknyo. Baa, Pak, lai kuaik badan Apak? Lai. Pak, lai ka talok dek Apak bajalan? Insya Allah. Ambo pulang lo yo, Pak, istri ambo sakik. Pulanglah, Nak. Pi buliah nak tagok na tulang Apak, tinggalah nan sakarek tu lai. Kalau awak Ali, bah, mati se lah gaek lai ko, bini den sakik di rumah. Tapi Ali ni luar biasa, Pak. Imannyo. Nyo agiah nan sakarek tu lai. Bitu nyo makan nan sakarek tu, talok dek urang gaek tu lari. Cigin je we lai. Ndak mancaliak ka balakang. Iya kan? Ali ko lah tamanuang sajo. Tapi Ali berdoa, "Ya Allah, orang tua tadi sudah lemah, istri saya masih muda. Rasanya kalau orang tua saya, orang tua tadi ndak saya bantu, dia lebih parah dari istri saya. Tapi sekarang saya janji dengan istri saya, kain yang saya jual, itu yang membeli ayahnya. Sekarang ndak ada yang saya bawa pulang lagi. Tapi saya yakin, ya Allah, Engkau Maha Kaya, saya yang miskin." Nyo bagolai se pulang. Selaku manusia, iyo tatagun-tagun nyo langkahnyo, Pak. Iyo kok elok bini. Kok dapek bini bacalelek di bibia, ya kan? Lah jaleh kain den nan jua kalera tu, ndak ado nan bao pulang. Ya kan? Agiah ka urang nan lain. Tapi Ali tibo di laman, istrinyo ko lah duduak di teras rumah. Duduak di bangku-bangku. Nyo lah bajilbab panjang. Mukonyo lah merah sarupo ibu pakai badak Avon. Dia ketawa. "Suamiku, cepatlah ke sini. Saya bangga punya suami seperti kamu. Dalam miskin dan istri sakit, engkau lulus diuji Allah. Orang tua yang batuk darah tadi bukan manusia, tapi malaikat yang diutus Allah menguji keimananmu. Engkau lulus, suamiku." Inyo kan lari tadi, iyo. Nyo ka rumah awak ko, manga, magiah ambo ubek. Alhamdulillah, sudah makan ubek tu ambo disehatkan pulo dek Allah. Suamiku, naiaklah ka ateh rumah. Ado titipannyo di ateh meja, babungkuih jo sapu tangan. Apo tu, Diak? Ndak tahu ambo doh. Bang ko ndak bacaliak, katonyo untuak abang, ndak untuak ambo. Bara lo jujur istrinyo tu. Kok bini apak lah nyo kakeh malaki apak tibo tu. Kironyo 10 buah dali. Atu balasan Allah, Pak. Jadi, kalau Allah mambayia utang ka awak, Pak, ndak ciek bayia ciek doh. Ya kan? Paling besar itu berapa? Ndak terhingga. Apa ndak terhingganya? Nanti sorga salamo-lamonyo sinan. Bini sambilan. 10 jo bini awak. Ibu-ibu ndak gaek-gaek, ndak paralu mambali Rexona ka sinan ti. Katiak ibu ndak busuak tibo di sarugo. Iya kan? Lansuang harum. Ndak bapokok iduik awak di sarugo tu nanti doh. Mangkredit oto baru ndak ado lai. Atu sarugo. Itu yang akan diberikan balasan yang tidak berhingga itu oleh Allah bagi orang yang membagi hartanya untuk jalan. Mudah-mudahan apo nan ambo sampaian ko, walaupun kaji lah baulang, mudah-mudahan tamakan di awak. Dan kita pengurus musajik dengan jamaah yang pemurah tu basamangat lo inyo. Sebab yang namanya masjid ini ndak ada sudah, Pak. Ada saja yang akan direhab. Kenapa? Karena Allah menyediakan itu untuk menambah infak kita. Itulah, bapak-bapak kaum muslimin, tausiah kita pagi ini, ya kan? Mudah-mudahan Allah memberkahi Kota Padang Panjang, memberkahi warganya, memberkahi wali kotanya dan wakilnya dan seluruh perangkat bapak-bapak yang sedang mengabdikan diri untuk membangun Padang Panjang ini. Ambo doakan, kalau nan namonyo pegawai negeri, ndak ado nan ka mudo dari ambo ko. Ikan pasti anak ambo. Sekda Solok, ambo mangaji ka sinan patang, itu sagadang anak ambo. Ya kan? Sekda Kabupaten Solok. Ya kan? Pak Wali Kota ibu ko samo gadang jo anak ambo nomor ampek. Ambo doakan nan mudo-mudo ko diagiah dek Allah umua panjang, bekerja rajin. Bagi bapak yang punya ilmu, tapi ada atasan manyuruah awak, gak balawanan jo ilmu awak ko. Tapi jan malawan ka atasan. Itu kuncinyo ambo karajo 35 tahun, sahinggo ambo dapek karyawan teladan, Pak. Ambo ndak pernah malawan. Ado ide awak nan paliang rancak untuak manyalasaian karajo ko, atasan ado lo iko pakai aja. Ajan dibantah. Iya kan? Jadi, kalau jadi bawahan karajo ko, Pak, tiru se rumpuik banto. Rumpuik banto papek ujuangnyo atau runciang? Ubek atau racun? Ubek. Sadangkan kuciang tahu rumpuik banto tu ubek. Tapi lai amuah nyo mamamah dari ujuang? Indak, pinggangnyo nyo ambiak. Karano ujuangnyo tu tajam. A nan rumpuik banto sandiri tu, satajam tu ujuangnyo, tapi kalau tibo aia gadang di bandanyo itu. Abih ko lah talampau aia tu nyo jago lek. Kalau ditantang, nyo anyuik di aia gadang. Jadi kalau ado atasan, danga se idenyo, pakai se supuik rumpuik banto tadi. Ya kan? Jan dilawan. Dilawan nyo pindahan awak jauah-jauah, Pak, ka Pagai. Nah, itu rahasio jadi pegawai, jan malawan atasan. Lai tadanga dek Pak tu? Ah, kalau pandai awak jo atasan ko, Pak, ah, karir awak nyo tolong manolong. Dari staf awak naiak jadi, ha, jadi apo lai? Ha, namonyo sub, ya. Kini ambo danga sub ko ndak ado lah, pegawai fungsional yang setara dengan kasub tu. Nah, kan. Nah, sudah tu beko jadi kabak, beko jadi kepalo dinas. Lah pensiun jadi kepalo dinas, bisa lo mancalon untuk jadi wali kota. Ya kan? Nah, ini. Mudah-mudahan Allah memberikan kelapangan kepada bapak-bapak, ibu-ibu semua. Kalau ado nan salah, Pak, itu dari ambo sado. Nan bana dari Allah. Nan kito sampaikan tadi ayat Allah dan hadis Nabi. Ambo tutuik jo hadis Nabi. "Inna sakhiya qaribun minallah, wa qaribun minan nas, wa qaribun minal jannah, wa ba'idun minan nar." Orang yang pemurah dekat dengan Allah, dekat dengan manusia, dekat dengan sorga, jauh dari neraka. Kebalikannya, wa innal bakhila ba'idun minallah, wa ba'idun minan nas, wa ba'idun minal jannah, wa qaribun minan nar. Orang yang kikir jauh dari sorga, jauh dari Allah, jauh dari manusia, dekat dengan neraka. Na'udzubillahi min zalik. Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Banyak maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.